Uphethe imali zakhala, uphethe isitela zakhala, uphethe ingane zakhala, uphethe amagenge ehlezi ra. Baphethe imali baqaba vele zakhala iviki neviki. Mphathe style ufikile sebethukile minye lempisi. Ngane zatati zakhala sifuna ama-six pack sifuna ama-city. Phethe amagenge zakhala phuza amabhiya phuza amabhodi. Ingane yakini ibibheka manje singifuna amavithamini. Nako kasi bakithi kishadi hiti kusale musidi. Kile ka style sa speed di rama di chipi merang kitsi. Nna ke tlile bampitsi ke thusa ba bang stela ngitsi. Umasatsi ke kwale ba kwala aba performa abampitsi. Bolaletse ba le stage di project tsa tsa bona dipitsi. Nna ke tlile ka dlala ba feature e se phala moruti. Tswana pokatsi ke tsitse betsele ba we ke ba nyaka dipitsi. Ba botse ba nqaba ba ntshaba ke fetsa bloke ka tsene ke retse. Go tloga go Kenny to Alice mo like baby ko katsi ba tletse. Bo mare bare why ke kuka nna ke senyetsa moreki. Hera di re mare why o sa re mi se re sa thomi. Uphethe imali zakhala, uphethe isitela zakhala, uphethe ingane zakhala, uphethe amagenge ehlezi ikhala.